Sarupathar MAC constituency angkang prekjam kachingthur asai kedeng. Niphai 11 adap porphai 11 apor Bertola Bey arong arong asar Khorsing Bey ahem Hanjanglangso along Hongpharla ahem kekimji aphan lapen 5 nos ring well keselam ponji aphan long-e keson pon. MAC Sangpi Kadom Terangpi arideng pen alangli along kacherap kachetodun VDC Chairman Bidya Sing Terang, Dilip Rongphar, Kamar Bey, Samson Timung, rong asar Komola Kanto Bey pen chenglok kethe keding atum chetongdun. 12 ra achitim apor CDF asaideng 2023, 2024 asengkan apharman panong ponsi Boundary Wall Rongker Aklam Sarthe Phangcho arong Hongpharla ahem kekimji rong asar Sarthe Phangcho, number 3 Diloijan, Boundary Wall second Ashram, Lokhimon Mondir, Japralangso, Thengpi Adolong, Majungso Alangroi, Japralangso, Thengpi Adolong, Saphapani, submersible pump set, Saphapani, Boundary Wall Rongker Aklam, Rongkimi, Sarupathar MAC constituency angkang sai do-an kepapleng ponji aphan pini arnisi long-e kesom patang pon. Sai do-an anta apor ateng pen kepatang ponji aphan than pachinidun MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin pen. News Desk Report, Time News Diphu.